Shalom Bapak Ibu yang terkasih. Hari ini torang mo membahas firman Tuhan yang berada di kitab Roma 8 ayat 14. Tuhan berkata pa torang samua bagini, Bapak Ibu. Samua orang yang dipimpin oleh Roh Allah, so pasti anak Allah. Bagus skali de pe ayat ini, Bapak Ibu. Ini ayat kunci torang samua sebagai pengikut Kristus, Bapak Ibu. Dari di sini torang samua so pasti mangarti to, Bapak Ibu. Torang pe jalan nyanda akan sia-sia kalu torang iko Tuhan Yesus pe jalan, Bapak Ibu. Karna torang samua so pasti jadi anak Allah, Bapak Ibu. Coba Bapak Ibu bayangkan, kalu torang samua iko pa Tuhan, pa Tuhan Yesus, kong torang nyanda jadi apa-apa, torang cuma jadi manusia biasa saja, for apa torang iko pa Tuhan Yesus? Nyanda ada guna, Bapak Ibu. Mar dari ini ayat, torang samua tau, torang samua so pasti jadi anak Allah, Bapak Ibu. Deng de pe cara, gampang skali, Bapak Ibu. De pe cara, torang musti iko pimpinan Roh Kudus, Bapak Ibu. Torang baca ulang di Roma 8 ayat 14, Bapak Ibu. Samua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah, Bapak Ibu. Coba Bapak Ibu bayangkan, kalu torang samua jadi anak Allah, setang nda bisa se kala pa torang, Bapak Ibu. Panyaki le nda mo se kala pa torang, Bapak Ibu. Bahkan orang yang so mati pun, torang bole mo se bae, Bapak Ibu, bole mo se hidop, Bapak Ibu. Orang sontong torang pe baju, iko bae de pe saki. Walaupun ada orang panyaki kanker yang so stadium 4, Bapak Ibu, deng orang so saki pendarahan yang so 18 taong, dorang sontong saja torang pe baju, kalu torang di dalam Tuhan Yesus, torang dibimbing dengan Roh Kudus, iko bae samua tu panyaki-panyaki, Bapak Ibu. Nyanda akan mo ada panyaki kalu torang di jalan Tuhan. Samua itu kalu torang so di jalan Allah, Bapa. Samua itu mo terjadi pa torang pe hidop, Bapak Ibu. Sama skali pas Tuhan Yesus waktu masih ada di bumi ini, yang Tuhan Yesus da bekeng, kasi hidop orang, kasi sembung orang sakit, kasi batabuka tu orang pe yang mata yang so buta. Bahkan torang bole kase makang 5.000 orang deng cuma lima roti deng dua ikang, atau 10 roti, lima ikang. Samua itu torang bole mo bekeng, Bapak Ibu, asalkan torang di jalan Tuhan, dipimpin oleh Roh Allah. Kita sedikit kesaksian, Bapak Ibu, tentang kita pe kehidupan pribadi. Kurang lebih 1 bulan yang lalu, Bapak Ibu, kita memang Tuhan bage betul-betul pa kita. Kiapa kita bisa bilang Tuhan bage pa kita? Tuhan so kase, dan Tuhan so suruh pa kita melayani pa Dia di gereja setiap hari Minggu, melayani pa Dia untuk menyampaikan firman-Nya, walaupun cuma sasadiki. Mar samua itu kasiang kita tolak. Karna apa? Karna kita bapikir duniawi, kita kerja. Dan kita pe kerja, tu 2 bulan yang lalu, Bapak Ibu, memang hari Minggu nimbole kita musti tinggal tu kerja. Kita musti maso hari Minggu kerja. So di situ kong Tuhan bage pa kita. Kita terjerumus deng bermain judi, kita terjerumus deng bamabo. So nintau diri kita. Deng kita memang so bisa dibilang kita tau ingat, kita cuma ingat pa Tuhan cuma di saat mo makang kong berdoa. Ele mo tidor deng bangun tidor pun kita so nda pusing, mo tidor lala, tidor. So itu di situ memang Tuhan betul-betul kuti pa kita, togor pa kita deng karas, kita sampe takaluar dari tampa kerja, kita punya utang pe banya. Gara-gara apa tu utang? Judi, Bapak Ibu. Sampe kasiang ta pe motor so nda ada kasiang, Bapak Ibu. Mar, skarang yang kita dapa, kita minta ampun lebe dulu pa Tuhan. Kita minta ampun lebe dulu pa Tuhan, berserahkan diri, samua kita pe hidup kita serahkan samua pa Tuhan, deng kita so nimau berjalan deng kita pe jalan sandiri, kita suka kita pe jalan itu samua Tuhan yang ator, itu kita minta pa Tuhan, kita berdoa pa Tuhan, terjawab kita pe doa. Skarang, Bapak Ibu, walaupun kita so nyanda ada kerja, kita pe motor so nda ada, tetap Tuhan pelihara. Itu semua berkat dari Tuhan, Bapak Ibu. Skarang, Bapak Ibu, karna kita so iko Tuhan pe jalan, ta so nimau mo berjalan dengan kita pe jalan sandiri, kurang mo baku rampas, Bapak Ibu. Tu orang-orang mo minta deng mo cari pa kita tu karja. "Mari jo, mari jo, ngana iko pa kita, ngana iko pa kita, ngana karja di sini jo deng kita. Bagini, bagini, deng gaji bagini, bagini, bagini." Itu dari sapa? Dari Tuhan. Karna apa? Kita so iko Tuhan pe jalan. Makanya kita bilang, Bapak Ibu, torang samua jangan berdasarkan torang pe keinginan sandiri. Torang berjalan itu bukan dengan dasar torang pe mau sandiri, torang pe keinginan sandiri. Jangan, Bapak Ibu. Karna ada tertuliskan di Alkitab, Bapak Ibu, "Jalanmu bukan jalanku, rencanaku bukan rencanamu." Itu dia, Bapak Ibu. Bapak Ibu pegang jo tu kata-kata. Karna memang kalo torang berdasarkan torang pe jalan sandiri, tanpa dipimpin Roh Allah, tanpa dipimpin Roh Kudus, sia-sia samua, Bapak Ibu. Torang tetap mo, kalo torang bapikir torang bajalang sandiri, bukan di jalan Tuhan, tetap mo berjalan. Mar hasilnya cuma bagitu. Torang dapa doi, tetap dapa. Torang kerja, torang kaluar suara sandiri, torang tetap mo dapa hasil dari torang pe kaluar suara sandiri. Mar itu samua, ya, nanti Bapak Ibu rasakan sandiri, no, atau mungkin Bapak Ibu so pernah rasakan. Cuma mo abis bagitu. Satu hari dapa, satu hari abis, satu hari dapa, satu hari abis. Mar kalo torang berjalan di jalan Tuhan, torang so dapa kedamaian, torang so dapa kenyamanan, torang so dapa kerja yang bagus, yang berdasarkan dari firman Tuhan, torang so dapa jalan yang bagus sesuai dengan jalannya Tuhan, samua itu akan berjalan dengan lancar, Bapak Ibu. Jangan sia-siakan torang pe hidup ini dengan torang pe keinginan sendiri, Bapak Ibu. Ikutilah, jalanilah keinginan Allah Bapa di sorga. Semua akan dilancarkan. Carilah dulu kerajaan Allah, Bapak Ibu, maka semuanya akan ditambahkan untuk torang samua. Itu yang utama. Jangan cari torang pe jalang sandiri. Mo sia-sia kasiang, Bapak Ibu. Cuma itu pesan dari kita hari ini. Semoga Bapak Ibu bisa membaca kitab Roma 8 ayat 14. Itu semua tertulis di situ. Kemauan Allah Bapa untuk torang samua, Bapak Ibu. Jangan sia-siakan itu. Hanya itu yang kita bisa sampaikan for torang samua, Bapak Ibu. Kiranya Bapak Ibu bisa menyelami semua kita pe kata-kata, deng boleh mangarti semua kita pe kata-kata berdasarkan semua firman Tuhan ini, Bapak Ibu. Shalom, Bapak Ibu, terima kasih.